Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere köpekle itaat çalışması yaparken ya da eğitim çalışmaları yaparken ya da aranızdaki komünikasyonu ve işbirliğini öğretirken yiyecek mi kullanılmalı, yani ödül mamalarını mı kullanmamız daha doğru yoksa oyuncak kullanmak mı daha doğru, bu konu üzerinde durmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, köpek eğitiminde pozitif reinforcement, yani pozitif pekiştirme yöntemiyle, doğrulama yöntemiyle itaat algısı oluşturuyoruz ya da öğretileri bu şekilde köpeklerde imprint ediyoruz zihinlerine. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi, tabii ki buna bebeklik dönemlerinden itibaren başlıyoruz ya da yetişkin bir köpek de olsa, eğer herhangi bir eğitim manipülasyonu altında kalmadıysa köpek, yapmamız gereken şey bazı şeyleri pekiştirmek hedefli olarak köpeğin zihninde doğrulama yapmak. Yani yaptığı davranışın doğruluğunu, örneğin köpekten otur komutunu gerçekleştirmesini istiyorsak, otur dediğimizde oturduğunda bravo, ödüllendirme yaparak köpeğe doğrulama sinyalleri vermek ve tabii ki çivileme sağlamak. Yani komutun kafasına oturmasını organize etmede ödüllendirmeyi kullanarak yapıcı bir motivasyon oluşturmak hedefimiz. Şimdi bebeklik döneminden itibaren başlanılan köpeklerde biliyorsunuz, bebekler, yani yavru köpekler kısa konsantrasyona kanalize olabilen köpekler. Yani uzun çalışmalara direnç gösterebilen canlılar değiller. Tıpkı insan yavrusunda olduğu gibi ilkokuldaki bir çocuğa da blok dersi yaptıramazsınız. Çünkü o kadar uzun süre konsantre etmeniz mümkün değildir. Köpeklerde de bu şekilde. O yüzden köpeği sıkmadan, şimdi başlangıçta acaba biz ödülle oyun dengesini nasıl kurgulamamız gerekiyor? Yani ödül mamasıyla mı başlamalıyız yoksa oyuncakla mı değerlendirme yapmalıyız ya da pekiştirme yapmalıyız? Benim kişisel kanaatim ve otoriteler tarafından daha çok önerilen, ki benim de kendi tecrübelerimden her zaman tercih ettiğim, köpeklerde en başta imprint aşaması dediğimiz bir şeyleri yeni yeni öğrenirken kalıcı olması ve stabil olması açısından her zaman yiyecekle ödüllendirmeyle başlamak en doğrusudur arkadaşlar. Bu sebepten ötürü köpeklerinizi beslerken, yavru köpek, genç köpek hiç fark etmez, beslerken hiçbir zaman mamayı boş yere kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Örneğin ben köpeğim için akşam yemeğinde bir kap mama kullandığımı farz edelim. Bu mamanın yarım kabını yemekten önce köpeğimle bir itaat çalışması yaparken kullanarak hem köpeğimi bir yandan öğününün bir kısmını vermiş olurum, hem ödüllendirme yapmış olurum, hem de itaat algısında pekiştireç olarak ödülümü kullanmış olurum. Ve çalışmam bittikten sonra beslenme saati geldiğinde geri kalan yarım kap mamayı koyarak da böylece köpeği doğrulama çalışması yapmış olarak beslemiş de olurum. Dolayısıyla başlangıçta mutlaka komutların stabilitesini organize etmek hedefli olarak yiyecekle ödüllendirmeyi her zaman daha doğru buluyorum. Örneğin bu köpekte yürüyüşü ve odaklı yürüyüşü kurgulamak hedefli, buraya odaklı yürüyüşü kurgulama hedefli olarak şu an yiyecekle, bakın dikkat edin, odaklı yürüdüğünde, aferin sana, tabii ki bir yandan mutlaka clicker'ınızı kullanmak şartıyla, örneğin bu köpekte yürüyüş odaklanması yaratırken doğrulamada clicker'ımı kullanıp aferin, daha sonra da ödüllendirmeyi yapıyorum. Yaklaş. Buraya. Aferin sana. Süper. Bakın bir yandan yiyecekle ödüllendirmeyle davranışı pekiştiriyorum. Düzgün ve odaklı yürüyüşünü. Tabii ki clicker kullanarak anlık doğrulama yapıyorum ve arkasından da ödülümü kullanıyorum. Bakın yürürken, şimdi bakın yürürken köpek bana düzgün bir odaklanma şekillendirdi. Clicker'la doğru olduğunu bildirip aferin, daha sonra da ödülünü veriyorum. Ve eğer burada diyelim ki köpeğin yüksek top ilgisi var, top drive'ı çok yüksek veyahut da işte bite bar drive'ı, ısırma halatları drive'ı çok yüksek olduğunu düşünelim. Eğer burada ben onu kullansaydım, köpeğin topu verme, ipli toplar falan da kullanılabilir ama atılan toplar
kullanılırsa köpeğin stabilitesini sağlamak biraz daha güç olacaktır. En doğrusu öğretileri oluştururken, çivilerken, imprint ederken en başta mutlaka köpeğin food drive'ını kullanmak. Yani yiyeceğe olan ilgisini kullanarak daha stabil komutların yerleşmesini sağlamak ve daha sonra da oyun algısıyla, yani oyuncak algısıyla her şey imprint olduktan sonra, oturduktan sonra bir topla, bir byte barla aynı şekilde kurguyu oluşturabiliyorsunuz. Ama en başta komutların tam oturması, yani mesela bu köpekte otur, yat, aferin sana. Bu şekilde oturu, yatı tam olarak dizayn edilmiş bir köpekse, mesela bekle, buraya yaklaş, otur, bekle, aferin sana. Bu aşamaları artık food drive'ı kullanılarak, yani yiyeceğe ilgisi kullanılarak organize edilmiş bir köpekte bir sonraki aşamada, yani her şey oturduktan sonra oyuncak algısı kullanabiliriz. Şimdi dikkat edin, mesela köpeğin benimle çalışırken yiyecek kullanarak yaptığım çalışmadaki haleti ruhiyesiyle şimdi topu çıkarttığım zaman bakın bir anda tavrı değişiyor. Bir anda odaklanma, işte dürtüler devreye giriyor. Dürtü kontrol videomda olduğu gibi dürtüler devreye girdiği için bakın çok daha farklı bir vücut postürü ve duygu durumu şekilleniyor. Yaklaş. Yürü. Yaklaş. Dikkat edin şimdi. Otur. Haydi. Ben daha önce kurguladığım için köpekte oturmak, beklemek gibi duyguları, komutları, hop. Şimdi artık bu köpeği topla da çalıştırmam mümkün. Yaklaş. Aferin. Hop. Yaklaş. Yaklaş. Yat. Aferin. Bu şekilde İlk başta yiyecek algısı, yiyeceğe olan ilgisi kullanılarak komutlar oturtulmuş, kafasında organize olmuş şekilde olan bir köpeği daha sonra topla aynı organizasyonu yapmanız mümkün olabiliyor. Ama benim tavsiyem her zaman ilk önce yiyecekle kurgulamanın yapılması. Bu trik çalışırken, özellikle numara eğitimlerini çalışırken çok organize ettiğimiz bir şey. Çünkü numara eğitimlerinde daha stabil hareketler ihtiyacımız olan şey. Eğer oyuncakla direkt başlarsanız buna, kurguyu yiyecekle organize etmeden oyuncakla başlarsanız işiniz çok daha zor oluyor. Çünkü köpek sürekli atılacak topun veyahut da tutulması gereken topu zihninde kurguladığı için hareketleri yaparken daha hektik, daha yavaş, başka bir şey düşünerek, tıpkı kendiniz gibi düşünün, kafanızda bir şeyle meşgulken başka bir şeye organize olmaya çalışmak gibi bir kurgu oluyor. O yüzden altyapısı tam oturtulmadan topla veyahut da byte barla veyahut da objeyle, oyun algısıyla kurgu oluşturmaya çalışmak çok doğru olmuyor. Şimdi dikkat edin, bakın, otur, eller havaya. Bakın mesela eller havaya da dikkat edin. Çok daha kurgusal olarak bakın, her an fırlamaya hazır şekilde eller havaya. Bakın biraz yalap şap yapıyor. Şimdi ben topu attım. Çünkü hedefi tamamen o atılacak topa zihni yönelmiş durumda köpeğin. Ama mesela yiyecek kurgusuyla yaptığım takdirde yaklaş. Yaklaş. Aferin sana. Aferin. Yiyecek kurgusuyla yaptığımda gel. Otur. Eller havaya. Eller havaya. Bakın çok daha dinamik ve çok daha konsantre davranabiliyor köpek. Eller havaya. Aferin. Aferin sana. Gel. Buraya. Otur. Eller havaya. Aferin oğluma. Ama köpeğin de bir tercih algısı var tabii ki. Yiyeceğe karşı odaklı, daha odaklı olan köpekler, oyuna karşı daha odaklı olan köpekler var. Mesela Pepsi oyuncağa karşı çok daha yüksek odağı olan bir köpek. Mesela toptan sonra yiyeceği çıkarttığım zaman evet hareketleri çok daha iyi şekillendiriyor ama
Yiyecek onun için biraz hayal kırıklığı oluyor. Çünkü istediği şey bu. Çünkü yüksek top drive olan bir köpek, yüksek obje drive olan bir köpek. Dolayısıyla da topla kurgu yaratmak onun için çok daha keyifli. Dön. Bu tarafa dön. Ve burada yiyecekten farklı olarak oyuncağa ulaşmak biraz daha yüksek hırs olduğu için hareketleri şekillendirirken söylediğim gibi daha yavaş veyahut da daha böyle hızlı, hadi olsun bitsin de topa ulaşayım şeklinde düşünebiliyor. Ama yiyecekle kurguladığınız zaman olguları köpek daha konsantre, size daha konsantre olarak çalışılabiliyor. O yüzden benim her zaman önerim ilk komut, trik çalışması ne olursa olsun itaatle ilgili veyahut da işbirliğiyle ilgili organizasyonların başlangıcında mutlaka ve mutlaka yiyecek algısıyla kurguyu yaratıp çivilemeleri oluşturup daha sonra köpek için daha eğlenceli olabilecek şekilde oyuncak algısını devreye sokmanız mümkün olabilir. Yeni öğretilerde her zaman tavsiyem yiyecekle başlangıç yapmanız.